¿Qué onda, plebes? ¿Qué vamos a hacer ahora, Paco, güey? No, hombre, ya le vamos a conectar el cutout. Sí, man. Ya lo traía instalado, güey, nomás que se lo quitaste para llevarlo a la agencia, pues. Se lo quitamos porque luego en la agencia lo hacen de emoción. La hacen de emoción por la garantía y así, pues. Pero ya lo bueno es que ya lo traí puesto, pues la tubería y eso ya viene conectada. Nada más hace falta conectarle el... Ahorita ya nada más hacemos acá, conectamos el cutout que trae como un compresor de aire, que es el que hace que funcione una válvula, y vamos Sí, a ver man. cómo... Sí, porque pues el otro día estábamos viendo, güey, que hay como dos tipos, ¿no, güey? El que es como... que funciona con aire, güey. Y el eléctrico. Y el eléctrico. Pero pues este funciona acá con aire, ¿no? Sí, este es de aire y vamos a ver cómo queda ahorita. Vamos a ver entonces qué rollo, plebes. Vamos a mover el carro para acá, para la sombra, plebes, para trabajar más a gusto. Aquí lo vamos a acomodar. Este vendría siendo el motor del cutout. Ahorita van a escuchar cómo suena. Y nada más estoy esperando que baje mi compañero Jesús, porque dejé el control que abre el cutout, es a control remoto. Tuve que subir por él. Ahorita baja mi compañero. Nomás tiene que subir al cuarto piso. El batillo. Pues esta madre la traí instalada abajo de esa... ¿Qué vamos a de sacar? de esta madre. Ahí trae la manguera ya que va conectada hacia abajo, mire. Esto de aquí lo que hace es echar aire hacia la válvula del cutout y abre una compuerta para que el aire salga más directo sin pasar por el silenciador, y eso va a hacer que retumbe machín. Plebe, la neta, con esa madre puesta, ya que está abierta esa madre, suena bien perro. ¿Sí o no, Paco? Retumba machín. Esta pieza la vamos a colocar en esta zona. Hay que buscar un lado en donde se pueda pegar, ya que esta no tiene que hacer ningún ruido. Cuando andemos ahí en la calle no tiene que brincar ni nada, hay que dejarla bien sujeta. Ahorita que quede instalado, pues le vamos a enseñar cómo suena cuando le abres esa madre y cuando la cierras, pues. Cuando queda el sonido stock y cuando ya trae la válvula abierta, para que escuchen. Paco se la rifó, pues, con la instalación, mire. ¿Cómo lo dejó? Casi ni se ve. Los cables bien metidos, ¿no? Mira. Nada, plebes, como si nada. Aquí ya vamos de salida, plebes, a probar cómo suena. Y este es el control, miren, con el que se activa y se desactiva la válvula, con la que se abre y con la que se cierra. Aquí está, miren. Está cortito, güey. Demasiado, se me hace que mejor para allá. Sí, mejor para allá. Le vamos a enseñar cómo suena, pero ya con el cutout abierto. Cómo cambia, se escucha de volada cómo suena.
pues como vieron, ya instalamos esa madre, ya quedó, ya escucharon cómo suena. Yo me acuerdo, pues, bueno, por si no saben por qué el carro suena así, yo me acuerdo que cuando recién empezaron a salir esas transmisiones, güey, Ajá. yo escuchaba esos carros y a mí se me hacía el sonido así como que bien perro, güey. Y yo escuchaba un carro, güey, así, que hacía así, güey, no, hombre, güey. Me gustaba machín, güey, pero yo no sabía por qué era, pues yo no sabía si era un carro en específico, yo no sabía por qué era, güey. Pero pues ya llegó el momento en el que no me acuerdo por qué descubrí, güey, o por qué leí, dónde vi, que era por lo de la transmisión, güey. Ah, Simón, güey. Es que estos Simón. carritos traen la transmisión. Aquí en Volkswagen, pues le llaman DSG. Simón. En Audi pues se llama S-Tronic, güey. S-Tronic. En la Mercedes pues le van cambiando, güey, todas las agencias. Pero Sí. en sí viene siendo una transmisión de doble embrague, pues. Ándale. Y pues Ajá. acá, pues más, en palabras más sencillonas, pues es doble clutch, pues. Sí, Ya ves man. que en una transmisión estándar, ustedes enclochan para que entre el cambio. Y pues esta trae doble para que meta el cambio un poquito más rápido, pues. Sí, lo mete rápido y por eso track, por eso suena así, pues. La Por neta eso. suena bien perro. Por eso truena. Por eso truena, por la transmisión. Y luego la gente le llama el pedorreo. Ah, sí, los pedos de la DSG. Ándale. O DSG farts en inglés. En inglés, y pues aquí en Culichi, pues la gente dice que no, pues No, sí, truena, sí pedorrea, dicen sí, la gente. truena machín. Sí pedorrea, dice. No, güey. O cuando ves un carro perro, Ajá. dice la gente, mira, y pedorrea, dice la gente. No, pues está chilo, pues. Y pues, como eso es lo más característico de estos carritos, pues de que truene con los cambios, pues ahí le andamos nosotros moviendo también. Pues sí, porque también queremos que sean así, ¿no? Queremos que se eche pedillos, pues, la neta. Sí, pues ya, bueno, pues sería todo por este video. Esperen ahí los próximos. Ahí le vamos a seguir haciendo cosas a los carros y por lo que vaya saliendo lo vamos a ir grabando, siempre y cuando sea interesante. Sí, vamos a estar grabando ahí el día a día y cosillas un poquito fuera de lo normal, a ver si les interesa y pues ahí van a estar. Simón, pues ahí vamos a estar, pues.